ile jwale mme re kgutla tjena ile ha re thetha ditaba tsa rona tseo re di phethelang jwale. E ka ba di thetha ka mantswe a reng eng moholo wa ka? Ntate, mantswe ao ke thetha ditaba tsena ka ona ke a reng lebitso la Morena Jesu Kriste ho rona ba dumelang Morena Jesu Kriste le bohlokwa haholo. Mme taba ena se ya rona fela, re nka ona ka Bibeleng ka mona. Petrus o bua polelo ke ene e reng, a kena gauta a kena silifera empa ke o fa seo ke nang le sona, ke hore ka lebitso la Jesu wa Nazareta ema o tsamaye. O ne a nka kae taba eo Paulus? Petrus ka nako Petrus o ne a nka kae taba eo? o nka bukeng ena Diketso tsa Baapostole. A Diketsong tsa Baapostole ke yena ya tjhong jwalo. O tjho jwalo taba eo a nka ho mang? A nka kae? O ntate. Taba ena e Petrus ena e Petrus a e buileng ke taba e tswang ho Morena Jesu Kriste eo Kriste a bahlileng a ba fileng yona. A go re fehereu. Ntate. Morena Jesu Kriste ha ke qala mono o buliletse batho bana moya o halellang, a ba fa polelo e reng bao le tla ba tshwarela dibe ba tla di tshwarelwa, bao le tla ba balla tsona ba tla di ballwa. E tle le thomo eo ka kotlolo Morena Jesu Kriste a ba fang yona. Tseno ke a di utlwa empa bua ka ena ya lebitso la Jesu. Ntate. Ena ya lebitso la Jesu nka e qala le ho Paulus. Na taba eo e hlaha moo Jesu Kriste a itseng yang ka lefatshe lohle le bolele fanyedi. O jwalo ntate. O itse e yang ka lefatshe lohle le bolelle dibupuwa tsohle fanyedi. Mme ba dumelang ba kolobetswa ba tla bolokeha, ba sa dumeleng ba tla tsuwa. Mehlolo e tla tsamaya le ba dumetseng ke yona ena, le tla beha matsoho hodima ba kulang mme ba tla fola. La lekala le tla tshwara dinoha ka matsoho, di keke tsa letsa letho. La lekala nwa ntho e ka ya le bolayang, e keke ya le etsa letho. E le thomo ya Morena Jesu Kriste eno jwale ntate. Ditaba tsena di tswalwa mono kapa di hlaha hona mono. Na hona ho fihlela mona moo buileng teng ha hona moo ho hlahang lebitso la Jesu. Na hona le letho la le buileng ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Morena letho le tla hlaha ntate ke lena mo le hlahang. Jesu o re yona taba ena ya thomo e kgolo, o re ho bona le ye ka lefatshe lohle. Ntate a ba re e yang le lefatshe lohle le bolele ditjhaba tsohle molaetsa wa ditaba tse molemo. Bona nna ke tla ba le lona ka mehla yohle ho isa dipheletsong tsa lefatshe. Ntate. Ke utlwa ka re o wa e tlankella e ka re o hana ho e bua. Hobane ntho e ke e batlang ke ya lebitso la Jesu. Ha o jwale wena o mpha dipale tse ngata fela tse fapakaneng. Ke hobaneng ha o batla ho etsa jwalo? Na hare mehlolo e tla tsamaya le ba dumetseng ke yona ena, ba tla leleka batemona ka lebitso la ka. Na no ile a tjho ba tla leleka batemona ka lebitso la ka. Ntate. Na no ile a tjho e dira ka tshwelo e hlaha ho thomonyana mane ma ba romang mandate. Jwale ke ne ke batla taba eno e leng hore Petrus o itse ho motho eno wa Siritsa, ema o tsamaye ka lebitso la Jesu e le hobane Jesu Kriste a ne a molaetse hore a etse jwalo. Ke nnete jwalo. Jwale Barabas Kefa bona ba leleka letemona ka lebitso ka Jesu ya bolelwang ke Paulus. A ke re ntate ntlha ya bobedi e leng e ka pele ho yena ke hore o leleka batemona e le hobane o tsamaisa efanyedi. Ke nnete. Jwale Barabas Kefa bona e ne se baboledi ba efanyedi, e ne se ba efanyedi, e se baboledi ba efanyedi, e se ba apostola, ebile e se ba presida, e le moporesite le ntata bona. Mpane he ntata bona ena ona ke a bolela ka lebitso la Jesu hobane
ena o na bolela e ne le motho wa moshe ke re ba president e ne le batho ba moshe e leng hore mo taba e le ngwana teng ke hore teleko phodiso teleko ya matemona dintho tsena kaofela tse bolelwang di etswa ka lebitso fela motho eno ya di etsang ka lebitso la Jesu ke ya bolelang efanyedi e yang ka lefatshe jwalo Barabas Kefa e ne le dingaka tse reng di leleka matemon jwalo e ne se baboledi ba efanyedi ba yang ka lefatshe lohle ne kutlwa e kare re tshwanela hore re tshware mo mme ha e ba e jwalo ha re ke re utlwa hore na momamedi tabena o e utlwile ho le jwalo ha re mo utlwile fela hobane ke ntse ke hatisa mona ke rata hore ke bolelle ya lebeletseng swantso sena hore ke yena moapostola Diau Thwahlaka ena wa Hammatau Tsikwane Peka le Kolobere ka pa bitso wa ya tate ke Hammatau Motseng Tsikwane Peka le Kolobere o Hammatau Motseng Tsikwane Peka le Kolobere o ntate jwale wena o moapostola wa Modimo diterekeng tse ka Botjhabela jwalo ntate ho ya ho tloa Berea ho ya Thula Mokgotlo jwalo ntate o ntate ntate ye tabile fela jwale mo o yemeng teng o yeme hodimanoka ya Kgomokgwana ntate o ntate o yeme ka hodimanoka ya Kgomokgwana ka tlasa mishoni wa goma wa Santa Moneng o dumedisa ba itlami mo le mogana mo bishop e tla ba ya tate e tla ba dumedisa